Serengino, Sing Tini MLM Guimaka, Nonditari yang Tini MLM Guimaka. Jeng TSF na Pogimaya, TSF kaisa kesama organisation, Nordisk of Biro Lomuti kaisa kesama organisation. Tini boro-boro satung manjage aku, tam ni bagai. Di prasani mani kok no, kaham kai sini ni bagai. Sing mobile type kai kai kai, cini kok borok rumah niskin kai kai sing kaham kai kompus kai mano. Komputer kaham kai kompus kai mano. Kintu sing dewanagari korbai, bangla korbai sing khalai meya. Abuni bagi no mantai, kintu tini asal porok satu orang no, tam ni bagi lama no khorika, mau government ni kaisa bol sidanto ni bagi saya. No, bosi nahar kakai, ini musik porok lama no khona nanya, sing bidan soba ba kok tisaka, bidan soba ba sing soba kalaja, oru mani skip ni bagi, nangkai, thoi nai, Sir, tini orang je nukman kaje beri boro tini o jaga police tok bai ba mungko bai khaimani tini onek mungko kha amon titam sko sane amo blaike no khanang mani kok anga gortolani no blaike mokol ni mukti kalani peso bosikang facebook omti khaimaya omo chini right oro bong khasar ana kam tulisi chike bukha oro rangchang ni sen oro ko bukha rangchang sem kam khamo khaimaya police ro omni poti bade no jeng nokhri phai teu phai le chini emela ro jeng kok salaka chini emela ta phai tong no ta wanadi bubagra bo support tong andolon Rumani skirmia andolon jeng jottono ora baksa kai soba khlainai nor oro ang ab basis to mayakho tobe amti jodi kono khalai tong hakai abo blaike onnai khaika police प्रशासन abo inquiry khainan kon ebong jara tabu rong muistlang khainai bibino agortala rogo eke orobo chini dosaram chomuni wo Yanggong kowo, madop chomune je Ramjan ai rongna tabo bina tamo ko agni bina wo dai toni po borong na phiog gina nungthon gai tabok chini MLA borom ganang je nonditari yang bobo chia sanai